Apakah kalian mau diajak kepada sebuah bisnis di mana bisnis itu tidak akan pernah rugi selama-lamanya? Tuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Yang saya hormati dan saya muliakan Kepala Desa Pasak Piang, adik saya Haji Surif. Sampun Haji? Sudah ya? Haji Surif beserta istri yang kebetulan masih keluarga saya, manabi ta' kalèro dâri Durbuk. Pola bânnya' rèng Durbuk gitu. Bâdâ ghi. Biasana Durbuk panèka artèna makè dur-gheddur aghâlubuk, ma'. Èngghi. Èngghi. Nèka buktèna Lè' Surip nè sampè' mangkèn. Keluarga besar ghulâ jhughân, karena kajhughânan insyaallah bânnya' orèng Pelanggaran, ta' èngghi. Pelanggaran Bhirem insyaallah bhâlâdhân ghulâ dâri Balakè' dan ghulâ sè dâri Abah. Èngghi bâgiân Madhurâ-Madhurâ sè laèn èngghi kaator sami. Sami bhâlâdhân ghulâ sadhâjâ. Yang saya hormati para panitia pembangunan Masjid Nurul Hidayah. Mudah-mudahan masjid ini menjadi saksi kita semuanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelak ketika bersama kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim Al-Hidayatun Nisa yang seragamnya kelihatan baru semua ini. Pola ghi' bâdâ karèna, kènè bâgi kènè binè' roma nèser. Para rabu, para tarètan, saya atas nama pribadi, ini bukan pengumuman ya, saya cuma tadi cerita sama Lè' Surif, karena masjid ini sedang dibangun, catat dari sekarang, saya nyumbang mimbarnya. Ghulâ nyumbang mimbar, nyumbang mimbar untuk masjid, karena biasanya kalau ada kegiatan pembangunan masjid, ghulâ cuma bisa nyumbang mimbar, lebbina ta' bisa ghulâ. Èngghi, sanaos laghi ta' patè ghântheng, jhâ' pas kerasan, Lè' Surip. Aduh, kaka' èko. Cè' iyâna kabâlâ, wah, cè' jhubâ'ân mimbar èko. Apa makè jhubâ' mimbar, kè? Èngghi, karena begini, ghulâ ca' Madhurâ ghi, ca' Madhurâ ghi. Ca' Madhurâ napa bahasa Indonesia niku? Madhurâ ghi? Ah, èngghi campor èngghi. Karena ghulâ dhimèn pernah tanya dâ' Bamba. Bamba sè biasa ngèrèng pangajiân. Dhâddhi bi' ghulâ tanya'aghi, "Bah, sampèyan ngartè mon pangajiân bahasa Indonesia?" "Wah, ngartè, ngartè terro," èko. Kènè ghibâ ka roma, ghi' seminggu baru ngartè, èko. Dhâddhi bhender ghi sè kèng ngartè bârâmpa anglo bârâ ghi' polè. Nah, dhâddhi biyasana bi' ghulâ pakènga' dâ' para ca-kanca, dâ' para da'i, ustad-ustad muda, ini kan calon da'i juga, Umam ini. Nanti belajar sama saya ya. Kèng larang, Mam. Boleh, boleh belajar sama saya. Kalau ustad-ustad yang mau belajar dakwah, boleh. Gratis, oh gratis. Insya Allah gratis. Saya tidak pernah terima bayaran untuk para ustad-ustad yang belajar untuk jadi da'i. Saya nggak biasa terima bayaran, tapi nanti saya titip nomor rekening saja. Majâr bulânan, boy. Sahabat Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yang tadi saya sampaikan di khutbah. Sayyidina Utsman itu orang kaya, Pak. Palèng soghina sahabat panèka bâdâ lèma' sè palèng soghi. Sèttong Abdurrahman bin Auf. Kekayaan Abdurrahman bin Auf itu, sakèng bânnya'an artana Abdurrahman bin Auf, sempat adu'a ka Allah mandhâr bangkrut. Nah, pola padâ bân rèng ghânto, Pak. Nah, haram du'ana padâ. Jhâ' molaè sè katèdung sè mènta pèssè ka Allah. Ya Allah. Kèng ngemmès, ya Allah, èko. Aduh, kèla ta' kowat odi' katèndhi, ya Allah, èko. Èlè-ghellè bi' malaèkat, jâgâ sè abhâjângnga, èko. Jhâ' ghi' bâru mella', ghi' ta' wudu, ghi' ta' abhâjâng, lè mènta rejhekkè ka Allah. Empon awudu dhimèn abhâjâng lo bârâ mènta ka Allah, patokang mènta ka Allah. Sahabat Abdurrahman bin Auf itu sekali waktu pernah meminta bangkrut sama Allah, ta' ghellem bangkrut. Marghâna napa, Pak? Marghâna Abdurrahman bin Auf panèka mon asadhâka ta' lang-ngalang. Padâ bân Lè' Surip. Lè' Surip mon asadhâka, kènè bârung kopi. Mon asadhâka bârung kopi kan cakang, Pak, Lè' ghulâ nè, padâ bi' ghulâ nèka. Sahabat Abdurrahman bin Auf kènto, Bu. Sè nomer pertama, sahabat Rasulullah Abdurrahman bin Auf itu adalah sahabat yang paling kaya. Yang nomor dua adalah sahabat Utsman bin Affan. Separuh tanah Madinah itu miliknya Utsman. Kèng ta' laga'. Adu, mon rèng Pasapiyang. Padâ mon rèng kampong ghulâ Meranti. Cè' kan andi' du kaplèng. Sè èkabâlâ ka orèng. 5 taon ta' mara sè èkabâlâ. Arè tang tana è dinna' èko. Ghun disoro, "Ghun dimma, Ka'?" "Yâ enjâ' ghân jiyâ." "Ghun dimma, Ka'?" "È du kaplèng bâdâ la èko." Sayyidina Utsman panèka, Bu. Sayyidina Utsman, artana, kekayaan, kasogihan Abdurrahman bin Auf, seandainya dirupiahkan hari ini itu mencapai 50 sampai 70 triliun. Bisa bayangaghi bi' sampèyan. 70 triliun panèka. Pèssè panèka 70 triliun, dâri Pasapiyang èèrèt ka Pontianak, panèka lesso sè ngèrèt, Ma'. Sakèng bânnya'na. Tapi Abdurrahman bin Auf tidak pernah sombong. Utsman bin Affan sedikit pun tidak sombong. Yang ketiga itu Zubair ibnul Awwam. Yang keempat Sa'ad bin Abi Waqqas. Itu sahabat Rasulullah yang kaya raya semuanya. Tetapi kekayaannya dipergunakan untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng soghi panèka ta' èlarang. Orèng mèskèn pon ta' wajib. Pola bâdâ sè mènta mèskèn, èberri'na duwâna bi' ghulâ. Wah, jhâ' kang-cakang ka mèskèn, ma' sossa, ma'. Miskin pun itu tidak wajib. Lagghi' pan ngabâs orèng soghi, "Adhu, jhâ' kèng andi' anu èko." Jhâ' kèng orèng neggu' pèssè, ko' cè' sombongnga. Empon, sombong panèka tidak ditentukan oleh berapa banyak harta yang dia punya. Allah bâji' ka orèng sombong, tapè lebbi bâji' polè ka orèng mèskèn sè sombong. Allah bâji' ka Fir'aun, bâji'. Kèng bâji'ân ka orèng katèndhi, sombong polè. "Thalathatun la yukallimuhumullah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah." Bâdâ tello' kalompo', bâdâ tello' manossa sè neng arè kiamat bi' Allah ta' èajhâk adhungèng. Allah tidak mengajak mereka bicara, Allah tidak menyucikan mereka. Siapa itu? Pertama, ghulâ kèng bânnè aghâjâ' ghulâ, Lè' Surip. Nèka kèng ngabâlâ ghulâ. Sè pertama, al-imamun jair, pemimpin yang, apa ya? Ada yang lebih lembut nggak? Takut tersinggung kepala desa saya ini. Ca' Madhurâna, pemimpin sè ta' ghenna. Bâdâ sè alosan polè. Bâdâ sè kasaran, boleh, boleh. Pemimpin sè ta' ghenna panèka Allah ta' suka. Udah berapa periode, Lè', sampèyan, Lè'? Satu periode, mandhâr dua, tello' periode sampèyan. Sè penting jujur, sardhâ. Tapè jhâ' toro' mattowa ghulâ. Mattowa ghulâ panèka neng Bandung kalèbun tello periode. Kèng ta' andi' pa-apa, Ma'. Èngghi, bânnè ghulâ mojhi mattowa ghulâ. Terakhir ghulâ èyonjhâng bi' mattowa, ghulâ dhibi' makè bi' mattowa èyonjhâng. Nah, dhâddhi jhâ' heran bilâ Lè' Surip sanaos èpar ghulâ ngonjhâng ghulâ. Karena mattowa ghulâ padâ ngonjhâng ghulâ. Tapè mon èyonjhâng mattowa ghulâ rogi rajâ. Amplop ta' ollè. Tiket mellè dhibi'. Ghulâ mon nè'-binè' mon ngèbâ ana' ka Bandung, ana' ghulâ kan lèma'. Lèma', pètto' bân eppa'na bân Korbina. Pètto', berarti 14 bolak-balik tiket. Tiket Garuda 1.500.000, wah, bârâmpa polo juta itu, Lè'. Lah, nèka bi' mattowa ta' èghântè'è. Kan rogi ghulâ, Ma'. Udahlah, sè soro acaramah, pas ta' èberri' amplop polè. Lah, ghulâ kobâtèr jhughân ka kalèbun sè ghito nè. Bhubâri' sè onjhâng ghulâ, kè macem ta' ollè amplop nèka. Sè nomer pertama, al-Imamun Jair, pemimpin yang tidak anu, yang tidak amanah kepada rakyatnya. Koca' pamimpin jhubâ', ndak juga. Pokoknya kurang salpa' ka rakyat. Sè nomer tong, Syekhun Zanin. Nomor satu itu adalah orang tua yang senang berzina. Yang nomor dua, Imam Jair, pemimpin yang aniaya. Sè nomer tello', Allah sè palèng ta' suka, dhâbuna Rasulullah. Sè nomer tello', wa ailun mustakbir. Apa nèka sè bahaya? Pasèra? Orèng mèskèn sombong. Bâdâ kènto, Ma'? Mon bâdâ, torè pabecce'. Dhâbuna Rasulullah, bahasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat merasa heran, "Ah, ya Rasulullah, bâdâ orèng mèskèn sombong. Biyasana sè sombong orèng soghi. Mon orèng soghi biyasana bi' orèng koca' sombong. Pan la andi' motor pas ngebbut, umpamana. Èngghi jhâ' ma'naè sombong, Ma', ollè dhâddhi kè sè kèn entara apècet, kèn bânnya' kaparlowan. Sè koca' wa ailun mustakbir, orang miskin yang sombong siapa? Udahlah hidupnya miskin, secara ekonomi susah, ta' lem abhâjâng. Pola bâdâ kènto, makè bâdâ jhâ' sebbhut, Ma', nèser, Ma'. Lah nèka Allah ta' suka. Fir'aun Allah memang tidak suka. Tapè Fir'aun sombong maso' akal. Mè' ta' maso' akal. Lambâ' palèca'an Fir'aun, matè, matè. Polo odi', odi'. Berarti kan saktè Fir'aun. Fir'aun, raja yang hebat. Raja sè soghi, sombong, maso' akal. Lè' Surip sombong, maso' akal napa bhunten? Oh, ta' maso' ina. Kan ta' maso' akal. Dhâddhi jhâ' sampè' abâ' panèka termasuk ègolongaghi, naudzubillahi min dzalik, jhâ' sampè' ègolongaghi orèng mèskèn sè sombong. Odâ la abâ'na sombong, odi'na sossa, ibâdâ la ta' ibâdâ. Mayu, Ka', entara bhâjâng, Ka'. Iyâ la mangkat ka adâ' engko' kèrèm salam bhâi, iyâ, èko. Kèrèm salam ka sapa? Pola bâdâ bu-ibu macem ro. Jhâ' malaèkat èkèrèm salam. Mon malaèkat Rahman sè èkèrèmè salam maso' akal, ma'. Kèng mon pas malaèkat maot sè nyongot. Pola kakè sè èkèrèm salam bâri' kè, èko. Shalawatun la ta' ghellem ashalawatun. Ngajhâk ayasinan la ta' ghellem ayasinan. Odâ la ta' ghellem ayasinan, orèng sala kabbhi. Coma abâ'na sè bhendher sadhunnya. Nèka bahaya. Dhâddhi mèlana ghulâ bân sampèyan atapangghi neng arè mangkèn, walaupun sebenarnya mungkin sampèyan kan banyak sibuk, ta' ènggi. Sibuk arè mangkèn, Pak? Ah, ènggi pala ta' sibuk, ènggi ta' napa nang-tennang sampè' magrib lagi, ghi. Ènggi. Insya Allah pola, ghi padâ sakè' bungkik, ghi, ya, ghi. Sebenarnya kemarin ini saya gurau sama Lek Surif ini. Tahu-taunya beliau itu minta saya khutbah di sini. Sebenarnya jadwal saya di mana, Had? Di Batu Layang, ya. Saya sebenarnya di Tugu Khatulistiwa itu jadwal saya. Karena murid saya ini kan bagian ngatur jadwal. Cuma karena saya udah janji sama Lek Surif, akhirnya saya datang ke sini. Ropana kalèbun lebbi pènter polè. Lagi, Bang, lobâr maca khotbah pengajian. Apa? Cè' bânnya' acarana, Lè'. Ah, lobâr pengajian di masjid, Bang. Ah, lagi pas pengambilan video gambar èko. Untuk masjid èko. Ollè berapa persen kok, Lè'? Nah? Tello amplop, ghi, ngan kacèr, ghi. Nah, mèlana ghulâ bân sampèyan, sibuk nèko pasti. Pasèra sè ta' sibuk odi'? Torè ibu-ibu'en. Ibu sibuk ndak, Bu? Sibuk. Samangkèn nèka, Bu. HP-na binè ghulâ panèka, ghu bâdâ ghâmbhâr ghulâ sakalè, Bu. Ghâmbhârrâ Mas Aldebaran, Ikatan Cinta. Ghu bâdâ ghâmbhâr saya sakalè. Pan la lobâr maghrib, lobâr maca Qur'an, pokokna pas ju'-toju' ya dâ' TV. Nonggu apa kè, Mi'? Sakejjhâ' aghi', èko. Apa? Anu, bi', ko. Apa? Ropana, aduh, ya Allah. Pola la padâ bân rèng dinna' rowa. Sènga' ati-ati, lè. Lagi bi' marghâna sè nontonna TV, sampè' èkaloppaè ibadana ka Allah. Ghulâ bân sampèyan nèka mesti sibuk. Sibuk, dhâng-kadhâng bâdâ parkara sè ta' mestè èkasibuk, èkasibuk. Entar ka masjid kèng ngèdhing adzan, sibuk, alèng-lèng. Apa, Ka'? Songko', èko. Jhâ' songko' nè sarè. Dhâddhi bâbâri' manyangkot sèbun dimma. Entar salawadan, sibuk, alèng-lèng. Entar ka tahlilan, alèng-lèng. Sampè' ta' dâpa' ongghu. Dimma, Ka', entar tahlil, bo' la bellung satèya, Ka', èko. Dhâddhi bâbâri' dimma. Mèlana dhâbuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Rasulullah didengarkan oleh sahabat Jabir bin Abdullah. Waktuna Rasulullah khutbah, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menyampaikan khutbah kepada kami. Rasulullah adhâbu è dâlem khutbana, fayaqulu, Rasulullah pas adhâbu, "Ya ayyuhan nas, he sadhâjâna manossa, tubu ilallahi qabla an tamutu." Atobhâdhâ sampèyan ka Allah sadhâjâ sabellum sampèyan èpamatè bi' Allah. Matè panèka pastè, ma'. Bân malaèkat ta' kèra atanya, "Apakah Anda siap apa tidak?" Malaikat ndak tanya itu. Sareddhâ matè tadâ'. Matè tadâ' sareddhâ. Pola dâpa' empon. Karena matè ta' kèra atanya, "Apakah Anda siap apa tidak?" Orèng sakè', dhâng-kadhâng sakè' ataonan ta' matè, sè ta' sakè' matè. Tadi saya di perjalanan cerita sama Pak Kepala Desa, yang kita takutkan itu bukan masalah matinya, tapi seperti apakah waktu kita mati. Bânnè masalah matè. Matè panèka pastè. Èkatako' atau èkabângal panèka mastè. Lagghu' atau dumalem, atau jangan-jangan setelah pengajian ini, atau jangan sampai ketika kita sholat, sebelum kita sholat, ternyata kita sudah mati. Nèka kan bahaya. Kita sempat abhâjâng saomor-omor odi', matè. Kita sempat atobhât, matè. Naudzubillah, teppa'na maksiat, matè. Tapè mon sè senneng kan teppa'na maca Qur'an, malaèkat nyabut, "Alhamdulillah." Teppa'na sojud, teppa'na kèng lobâr abhâjâng dung-tèdungan pas matè, teppa'na lobâr maca shalawat, matè, kèng kasalpa', ma'. Tako' sampè' abâ' panèka matè è dâlem kabâdâ'ân ta' ngèbâ iman ka Allah. Ila dhâbuna Rasulullah, atobhât ghâccangèn. Syarat mati bukan sakit, karena sehat pun pasti mati. Syarat mati bukan tua, sebab yang muda pun pasti mati. Syarat mati bukan taubat, karena orang berdosa pun pasti mati. Nèka kaulâ bân sampèyan panèka teppa'na èencer malaèkat panèka. Kaulâ bân sampèyan kan biasa aghellâ' begini-begini, seakan-akan kita itu tidak berpikir akan mati. Ba'dal qil, sebagian ulama berpendapat, malaèkat maot panèka sangang kalè ali-bâliyân saarè, ma'. Bâdâ sè adhâbuwâghi 24 kalè. Kapan malaikat itu datang, kemudian mencabut nyawanya? Pan ètegghu terakhir, pan malaikat pas negghu, kalèbun pasa' pèyang, namanya Bapak Surif, umur 40 tahun. 40 tahun. Umur 40 tahun, pan èbukka', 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 oh, ghi' bânnya'. Ghi' bânnya' rejekkèna. Mon manossa panèka ghi' bânnya' rejekkèna, malaikat ngallè ka sèttonga. Sampèyan pasèra, Ma'? Asmana? Syafi'i. Umur berapa tahun? Pak, umur dhibi' kaloppaè. Ta' pernah ulang tahun, ngara. Aduh, ta' pernah ngatèla' lilin ulang tahun pola arèya. Omor dhibi' kaloppaè. Sènga' ta' èberri' KTP bi' kalèbun rèya. Wah, kalèbun apa iyâ kèya rèya. Syafi'i. Oh, rejekkèna ghi' bâdâ. Oh. Lagghu' èbâli'in polè bi' malaèkat. Ghellâ' sè tokang adzan pasèra? Hah? Ah, hati-hati ka tokang adzan. Bâ' nèka ceramah napa, patè èberri' aèng sakalè kana'. Arèya tepang khoso' sè ngèdingngaghi, wah, ta' nèser ka kèyaè rèya. Aduh, lagghu' macem ta' entara polè rèya. Arèya teko rajâ rèya. Aduh, tuh, lha kèyaè na, anu, ta' suka ngangko. Jhâ' anu nèdina'aghi apa ghellâ' mèkkèr. Hati-hati, Pak Munadi nyamana ghi. Odu sesuai, bân tokang panggil. Sèttong wakto neng sèttong wakto, suatu pagi, anu, Pak Munadi dulu waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghi' lagghu. Waktona bu-sobbhu neng Madinah, Madinah panèka, Pak, mon la musim cellep luar biasa. Nyoco' ka tolang. Mon sè ghento biasana tidak lama lagi itu kurma bakal berbunga. Wah, mon la musim cellep nèka ta' mampu. Kadhâng-kadhâng mon Madinah musim cellep panèka minus 4, kurang lebih kulkas. Bilâna orèng Arab panèka bânnya' sakè' to'ot. Nah, padâ bân rèng pasa' pèyang. Ampo sakè' to'ot bi' sè kong-nèngkong pola. Sèttong wakto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng sobbhu panèka èdhâtengngè malaèkat maot. Pak Munadi, nèka carèta onto' sampèyan, karena sampèyan tokang adzan. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Ketika dibuka, ternyata tamunya Rasulullah adalah malaikat maut. Tamoy bu-sobbhu panèka malaèkat maot. Takerjhât Rasulullah, "Bâdâ napa malaèkat?" Rasulullah dhibi' takerjhât, Ma'. Karena sè biyasana dâteng malaikat Jibril, tiba-tiba panèka sè dâteng malaikat maut. Kaget Rasulullah ketika yang datang itu malaikat maut. Pas mator Rasulullah, "Bâdâ napa malaikat maut? Napa dâteng parènta Allah onto' ghulâ?" "Bhunten ya Rasulullah, saya cuma mau cerita, ghulâ coma adhungènga, ghulâ coma acarèta dâ' sampèyan orèng sè teppa'na adzan è masjid." Pak Munadi teppa'na abhâjâng, teppa'na adzan sobbhu, anggep la Pak Munadi. Pak Munadi sè tokang adzan è sobbhu panèka bi' malaèkat èkabâlâ. "Ya Rasulullah, orang yang sedang adzan di masjid itu besok waktu asar akan saya cabut nyawanya." Jhâ' ko'-tako', Pak Munadi, nèka coma carèta lambâ'. Èngghi masalah lagi teppa', èngghi kèng anu. Berarti kèng la anu nanggi. Dhâddhi Rasulullah mator polè, "Lha, mè' macarèta panèka. Saya cuma mau nyampaikan itu, ya Rasulullah." Setelah itu, malaikat ghubâr. Setelah sampai di masjid, Rasulullah gemetaran. Ngetter Rasulullah, mè' ta' ngetter, Ma'. Karena malaikat aparèng onèng sè orèng adzan panèka bhâkal ècabut nyabâna asar. Nèka kol sanapa, Ma'? Kol sanapa, nè? Kol? Asar kol sanapa? Kol 3. Korang 2 jam aghi' berarti asar, ghi? Èngghi. Para' dâ' apa Munadi asar? Lah, napa malaikat? Rasulullah panèka bingung. Ya Allah, ghellâ' malaèkat acarèta, tang sahabat sè ahli adzan rèya ècabutta nyabâna bâktona asar. Setelah salat zuhur, Rasulullah berseru dalam hatinya, Rasulullah adhâbu dâlem atèna, "Ya Allah, malaèkat ghellâ' ghi' lagghu acarèta orèng arèya ècabutta bâktona asar, satèya zuhur. Berarti arè adzan sè terakhir. Berarti Pak Munadi, inilah adzan yang terakhir dari tadi waktu salat zuhur." Tè-atè, Pak Munadi. Ghellâ' adzan sampèyan adzan zuhur, kissa. Sènga' sampèyan makè kadâ' èko. Pan dâpa' ka asar, Rasulullah panèka tamba tako'. Ternyata sè èkacarèta bi' malaèkat ghellâ' tidak terjadi. Malaikat yang cerita bahwa yang tukang adzan akan dicabut nyawanya menjelang asar itu tidak terjadi. Rupanya Pak Munadi itu adzan lagi waktu asar. Berarti Pak Munadi aman. Lastarèna salat asar, Rasulullah pas manggil dâ' malaèkat, "Ya malaikat, ghellâ' ghi' lagghu sampèyan acarèta bahwa sè tokang adzan kènto ècabut nyabâna bâktona asar. Anèka mè' pagghun. Bâdâ napa panèka?" Sakènto Rasulullah, èstona Allah marènta dâ' dân ghulâ onto' nyabut sahabat sampèyan sè tokang adzan neng masjid bâktona sobbhu ghellâ', sopajâ ècabut sebelum asar. Kenapa tidak terjadi? Karena dia sedang bersilaturahim ke tetangganya. Bersilaturahim dalam kebaikan, mèlana dâri kènto pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man arada ay yabsutallahu lahu rizqahu wa yunsya'a lahu min atharihi falyasil rahimahu." Barang siapa yang menginginkan rezekinya diluaskan oleh Allah, bân sopajâ omorra èpalanjhâng bi' Allah, sering-seringlah silaturahim. Ini mudah-mudahan termasuk silaturahim kita semuanya. Mandhâr panèka dhâddhiyâ silaturahim, dhâddhiyâ panyambhungnga atè, panyambhungnga kabhâghusân antarana kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kaulâ bân panjhennengngan kènto satarètanan, Ma'. Satarètanan è dâlem makna aghâma. Ollè dhâddhi kajhughânan satarètanan è dâlem keluarga. Torè parampong, torè, torè jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan panèka kerso alès. Torè kaulâ bân sampèyan jhâ' salèng abâji'ân. Nah, kèdingngaghi nè'-binè'en. Nè'-binè'en panèka kan senneng mon ka pangajiân. Makè bhâjâuna entar. Mon kè'-lakè'en, Ma', ka pangajiân kala ka nè'-binè'en, Ma'. Ngako kaulâ. Mon pangajiân è Pontianak panèka, sèttongghâng panèka bisa tello' pangajiânna. Tapè kènto bhunten ta' patè bânnya' ta' ènggi. Ta' bânnya' ta' napa, sè penting rampong. Tapè jhâ' sampè' lagghi' pan molè dâri pangajiân pas lakèna nyarè nasè ta' nemmo, nah. Bi' marghâna sè binè' entar nyarè parkara sunnah, pas parkara wajib èdina'aghi. Nah, jhâ' sampè' entar ka pangajiân, pas lakèna ta' èmassa'aghi. Ajiyâ sala rajâ jiyâ. Yâ, sènga' kènga'è. Sampèyan aghellâ' terros, pola sampèyan sè teppanè, Pak. Pak RT. Oh, Pak RT. Aduh, maso' akal. Palèng kèng Pak RT nèr korban kadâ' panèka. Sè nomer dua, nè'-binè'en sènga', karna senneng asaragaman, jhâ' sampè' ano, pasossa ka lakèna. Tan bulân, pas adhulit ka lakèna. "Ano, Ka', bâdâ apa? Bâdâ apa, Lè'?" "Bâ' kalambhi seragam la dâpa' ka bâktona èko." Wah, jhâ' lè-nolè mellè seragam, nah. Ah, lagghi' kalambhina sè bânnya' è romana yâ tèngghu. Mon bâdâ kalambhi sè ta' èangghuy, sè koca' ta' èangghuy bânnè sè budhu, nah. Sè ta' èangghuy lebbi dâri sè èangghuy. Sampè' èsabâ' è lamarèna ta' èangghuy panèka kan mubazir. Bâgi ka orèng. Bâgi ka orèng. Mon bâdâ sarongnga sampèyan sè ta' èangghuy, kaulâ bân sampèyan abhâjâng lèma bâkto. Angghep la sarongnga lèma'. Dhuhur sèttong, asar ghântè polè. Mon la lebbi dâri onto' sè èbhâjâng, bâgi ka orèng sopajâ ta' mudarat. Coma jhâ' bâgi bâ'-jhubâ'âng. Arè ta' èangghuy. Iyâ, 5 taonan sè ta' èangghuy. Sè èbâgi panèka sè bhâghus. Karna orèng asadhâka panèka sè palèng bhâghus. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Dhâddhi asadhâka panèka sè palèng bhâghus, padâ bân orèng asadhâka ka masjid. Sampèyan sè abângon masjid panèka, Pak, teppa'na bisnis bân Allah. Sampèyan teppa'na bisnis bân Allah. Mon sampèyan abisnis bân Cèna, ollè dhâddhi èkala-kalèn. Tèmbhângan èkorangè. Pola bâdâ bhosa sawit. Cala pola, ghi. Sènga', Pak, sè aromasa dhâddhi bhosa sawit, jhâ' ampo kal-ngakalè tèmbhângan. Pola 5 kilo la kabâlâ 5 kilo. Mon parlo lebbi'in, 5 kilo sahut. Berrâ', Ma'. Orèng Madyan lambâ', ommaddhâ Nabbhi Syu'aib panèka. Sè ècellèttaghi bi' Allah ka bhumè marghâna napa? Tèmbhângan èkorangè. Arè apa rèya? Sawit èko. Mon sawit seggar, jhâ' kabâlâ ta' seggar. Sènga' tè-atè. Ghulâ nèka pangajiân ca' Madhurâ bhâi, bhâsa laènna ghulâ ta' paham. Lagghi' bhâsa Inggris pon, sampèyan ta' ngartè, èngghi ghulâ padâ ta' paham. Èngghi. Nèka ca' Madhurâ bhâi. Sènga' bu-ibu'un. Bu-ibu'un, sè bâgiyân noro' ka pangajiân, perajin ka pangajiân, kor jhâ' perajin nyarè seragam. Tako' pangajiân apa dhu nèntang binè. Panolè sataon pas bubar. Mè' bubar pangajiânna. Ta' lebur, èko. Mè' bâdâ pangajiân ta' lebur, kalambhina obâ tok, èko. Sènga', sènga'. Ah, orèng pasa' pèyang, ibu-ibu neng pasa' pèyang, pengajian itu penting untuk mencari ilmu Allah, tetapi syaratnya minta izin ka lakèna. Mon bi' lakèna èyèdhi'in, kaator. Coma jhâ' lantor, lagghi' ka pangajiân, berangkat pokol 7 molè maghrib, pangajiân apa nyamana jiyâ? Kabâlâ ka lakèna, "Ka', ghulâ entar mangkat ka pangajiân, lagghi' pokol 4 pangajiân lastarè. Sampèyan palèman dâri ladang, sampèyan palèman dâri sawit, ghulâ bâdâ è compo'." Kan saè. Sè ghânto. Ah, dhâddhi, mon sampèyan teppa'na bângon masjid mangkèn, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim, "Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Allah ngajhâk kaulâ bân sampèyan abisnis. He, orèng-orèng sè andi' iman ka Allah, orèng Pasak Piang, orèng Paret Kota Baru. Paret Kota Baru, hi? Bâri' ghulâ pangajiân Kota Baru, mangkèn ka Kota Baru polè. Tapè bâri' Kota Baru sè Sungai, sè Pontianak, mangkèn kanto. Dhâbuna Allah, "He, orèng-orèng Kota Baru sè iman ka Allah, hal adullukum ala tijaratin?" He, orèng Kota Baru, apakah kalian mau diajak kepada sebuah bisnis di mana bisnis itu tidak akan pernah rugi selama-lamanya? Bisnis napa panèka? Pertama, tu'minuna billahi, iman sampèyan ka Allah, wa rasulihi, iman ka Rasulullah. Bisnis pertama beriman kepada Allah. Bisnis yang nomor dua adalah iman kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomor tello' bisnis dhâbuna Allah, "Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum." Sè nomor tello' bisnis bân Allah, berjihad di jalan Allah dengan harta benda yang kalian miliki. Sè andi' pèssè 1000, parèngaghi ka masjid. Sè andi' 1 juta, parèngaghi ka masjid. Karena masjid ini adalah tempat kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân kennengngan sè palèng bhâghus neng bhumè panèka masjid, Pak. Tadâ' kennengngan sè palèng bhâghus neng bhumè kecuali masjid. Kennengngan palèng bhâghus masjid, kennengngan palèng jhubâ' pasar. Dhâddhi sè nomer tello' dhâbuna Allah, bisnis è jhâlân Allah panèka kalabân arta. Bânnya' ikhlas bhâghus. Ta' andi' bânnya' sanaos sakonè' padâ bhâghus. Tapè dhâsarra ikhlas ka Allah. Oh, enjâ' engko' todus. Masa Pak Kalèbun nyombhâng 1 juta, engko' ta' bisa 2 juta? Nyombhâng 2 juta, bhâghus. Èkabâlâ ka orèng ta' apa-apa, Pak Kiai? Boleh. Apakah orang nyumbang di masjid boleh diumumkan? Yang melarang siapa? Karena Quran tidak melarang. Yang dilarang oleh Quran itu ketika memberi itu hilang niatnya kepada Allah. Maka seorang ulama bernama Fudail bin Iyad mengatakan, "Tarkul amali li ajlin nasi riyaun." Orèng sè tako' alako bhâghus, bâdâ orèng tako' alako bhâghus, Pak. Pan ètanya'aghi, "Arapa sampèyan mè' ta' alako bhâghus?" Tako' èpojhi orèng. Ada orang tidak mau berbuat baik, alasannya takut dipuji orang, pas ta' alako bhâghus, anèka riya. Sè èkoca' riya panèka bânnè pana kalakowan pas terro èpojhi orèng, bânnè. Orèng sè ta' alako bhâghus karena tako' èpojhi bi' orèng, panèka riya. Mè' ta' nyombhâng ka masjid. Oh, daripada anu orèng, ya. Mè' ta' aberri' ka masjid, sèng masjid ghulâ bân sampèyan. Ya, daripada kèng nyarè ghânjhârân dâri orèng ta' kèra ollè ka Allah, ya. Enten la parèngaghi ka masjid. Ibu-ibu, sello'en sè lèma' ro. Jhâ' pangghuy kabbhi. Berrâ'. Bâgi ka masjid saparo. Pak Kalèbun. Nah, laghi' din-binèna tanya'aghi bârâmpa sello'en lè', ko. Nah, mon sello'en sè mabânnya', bâgi ka masjid. Bâgi kabbhi, Ka'. Engko' todus ka ceramana kaka' ghellâ', bhâghus. Lah, bhâghus, mereka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan panèka, dhâbuna Rasulullah, orèng iri panèka ta' ennèng. Tapè iri dalam dua perkara ennèng. Boleh, la hasada illa fitnatain. Tidak boleh kalian iri kecuali dalam dua perkara. Orèng iri panèka ta' ennèng, sala. Jhubâ' menurut hukum. Tapè dua perkara boleh. Yang pertama kata Rasulullah, orèng sè senneng maca Qur'an, nih, kadhi umam. Ghulâ iri ka umam, ndak masalah. Iri kepada ahli Quran itu baik. Tapi setelah itu kemudian ikut kepada kebaikannya dan amalkan Qur'annya. Sè nomer dua, iri ka rèng soghi. Bânnè pan ngatèla' rèng soghi pas malerrok. Oh, rèng soghi pas sombong. Engko' pan ta' andi' pas ta' èako bhâlâ. Makè mon soghi makè man-dimman bhâlâna kabbhi ko. Bânnè sè kènto. Iri sè nomer dua, iri ka orèng soghi, tapè dâlem kasoghiyânna panèka èghuna'aghi dâlem kabhâghusân. Ya Allah, anu ghun ta' cè' soghina, tapè cè' bâ'en, yân. Boleh kita iri. Boleh, Pak. Nyombhâng ka masjid, sèttongnga nyombhâng 2 juta, sampèyan pas ta' tarèma, nyombhâng 5 juta, boleh. Atau ta' tarèma, pas kebbhunna sawit èjhuwâlâ, juwâl. Enten ta' napa, bangkrut ta' mungkin. Ada orèng asadaka ka masjid bangkrut. "Ma naqasat sadaqatum min malin bal yazdad." Ta' mungkin dhunnyana sampèyan èkorangè bi' Allah marghâna asadaka, bal yazdad, akan tetapi pasti ditambah oleh Allah. Kaulâ sampè' mangkèn omor para' 50 panèka. Ta' pernah ngèdhing pengumuman è masjid panèka. Pengumuman, pengumuman, Man rodiyo, èko. Mèskèn marghâna bi' asadhâka, èko. Adâ', ma'. Bâdâ rèng pasa' pèyang mèskèn marghâna asadhâka? Tadâ'. Kèng sè katèndhi tamba katèndhi bânnya'. Marghâna napa? Ta' lem asadhâka. Jhâ' sè kakana dhibi' rèpot, èko. Paghi' asadhâka, ah, jân mèskèn lagghi', èko. Ghulâ andi' kanca pengusaha ikan besar di Pontianak panèka. Lambâ' odi'na sossa. Odi'na sossa lambâ'. Dhâddhi sèttong bâkto, acarèta ka ghulâ, "Pak Kiai, hidup saya miskin sekali, Pak Kiai." Mè' atotoran ka engko', mè' ta' atotoran ka Allah, èko. "Saya sudah bosan berdoa, Pak Kiai." Aduh. Sè adu'a tobuk lan èko. Sè mènta ka Allah tobuk. Akhirnya bi' saya èkowa, "Bukan kamu yang bosan kepada Allah, tapi Allah yang bosan mencarimu." Kok bisa begitu? Allah tengah mencarimu di barisan salat berjamaah, ternyata kamu tidak ada. Bâktona orèng abhâjâng berjamaah bi' Allah kakè sarè, kakè tadâ'. Bâktona orèng akompolan sholawatan bi' Allah sarè, kakè ta' ètemmo. Bâktona orèng alako bhâghus adzikir, kakè tadâ'. Bâktona orèng abhâjâng tahajjud, kakè tadâ'. Ta' ètemmo bi' Allah, tadâ'. Bâktona orèng abhâjâng duha bi' Allah kakè sarè, kakè ta' ètemmo. Bânnè kakè sè bhusen ka Allah, tapè Allah sè bhusen nyarè kakè. Nangis. Jadi bagaimana caranya, èko? Mulai besok kamu belajar wudu. Saya ndak bisa wudu. Obâh. Mon ta' tao wudu, aniyat, nawaitul wudu, pacèblung ka laot. Essa padâ, èko. Palè cè' rèpot sè ajhâr. Akhirnya, adhungèng ka ghulâ, "Bagaimana caranya, Pak Kiai? Saya sudah sholat, saya sudah begini, sedekah. Apa yang harus saya sedekahkan? Saya nggak punya." Kerjaannya dia melaut, Pak. Nyarè jhuko'. Secara hukum akal, orèng nyarè jhuko' panèka ta' kèra mèskèn, ma'. Jhuko' è laot kan ta' nambu mellè. Orèng ngalako sawit. Secara hukum akal, ta' kèra mèskèn. Anapa? Sawit jhâ' bânnya'. Arghâna toron, berarti masalah. Masalah napa? Masalah dalam harta yang kamu terima. Berarti apa? Bâdâ sè ta' bersè. Mungkin dhunnyana sampèyan ghi' ta' èbersè'è. Carana bersè'è, sedekah. Lho, nèka pas dâteng ka compo'. "Pak Kiai, saya mau sedekah." Ah, terus berapa? Dari mana kamu dapat uang? Saya dapat dari hasil melaut selama 1 minggu, saya kumpulin, saya mau sumbang masjid. Iyâ, la sombang. Tapè ghulâ è dâlem atè, "Ya Allah, saya sudah menyampaikan hukummu. Rasulullah sudah mengatakan, orèng sè sedekah ta' mungkin èpakorang. Dan Engkau sudah berjanji, ya Allah, orèng sè sedekah, sè asedekah di jalanmu, tidak mungkin Kau bikin dia miskin, ya Allah. Jhâ' patodus ghulâ ka orèng panèka, ya Allah." Ghulâ coma mènta sèttong ka Allah, jhâ' patodus ghulâ ka orèng panèka, marghâna ghulâ la ngabâlâ orèng sè sedekah ta' mungkin mèskèn. Mala èpasoghi. Lho, nèka pana sedekah, ma', ollè 2 minggu panèka, motorra ta' mowa' bi' jhuko'. Sè ontong pasèra? Èngghi ghulâ. Kan èkèrèmè tengèrè, 3 bighi' jâ rajâ. Lho, nèka sampè' mangkèn. Sampè' mangkèn. Mungkin di satu tempat panèka, kennengnganna jhuko' ghâdhuwânna panèka. Kapal-kapal jhuko' èbelli bi' nèka sadhâjâ. Marghâna asadhâka ghellâ' ka masjid, odi' sekian taon ta' pernah anu. Mèskèn terros. Akhir bi' ghulâ parèngè cara. Sènga' pabânnya' ibâdâ ka Allah, bân jhâ' kaloppaè asadhâka. Lha, sampè' mangkèn orèng panèka, ma'. Sampè' mangkèn panèka. Asal kèng ngatèla' masjid ambu, ma'. Jhâl-jhâjhâl ghulâ bân sampèyan. Mon lakaran ta' parcajâ, ta' yakin. Mon ta' yakin bân ta' parcajâ. Tinggal sampèyan ta' parcajâ ghulâ ta' napa. Coma jhâ' sampè' ta' parcajâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan aparèng ka masjid. Mon sampèyan mèskèn, ambuwâ ghulâ dhâddhi ustad. Alako sawit bhâi. Èngghi panèka, kena hokom panèka, ma'. Karena tadâ' carana, tadâ' jhâlânna orèng ahli sadhâka panèka mèskèn. Insyaallah la mangghi bhâi jhâlânna dâri Allah. Bâdâ kanca ghulâ polè sèttong sebelum saya tutup. Anèka kenal abit. Sebelum saya tutup, anèka ghâjina rajâ dhimèn, ma'. Ghâjina rajâ. Saarè panèka, ma'. Saarè, kèng saarè panèka hasèlla nèka mon ta' ollè 30 juta saarè ta' hasèl. Saarè. Mon ta' ollè 30 juta ta' hasèl. Tapè bân arè aserro ka ghulâ. "Bah, aku susah, Bah." "Susah bi' apa, kakè?" "Aku ta' ada duit." Bân arè hasèlla 30 juta, tapi ta' ada duit. Kènè ngakan apa, kakè, Cong? Hasil kakè berapa? Disebutkan. Berarti mon 30 juta sebulan sanapa, Ma'? Kurang lebih 100 juta. Mellèya kalambhi sossa. Kèng mellèya kalambhi sossa, Ma'. Padahal hasil 100 juta. Dhâddhi akhirnya ka compo' bân binèna sambi nangis. Bi' ghulâ tanya'aghi, bânnè masalana Allah sè sala aberri' rejekkè ka kakè. Coma salana kakè ta' aghuna'aghi kalabân bhâghus rejekkè dâri Allah. Rejekkè sè pertama sè dâteng dâri Allah, rezeki pertama yang datang dari Allah, pergunakanlah untuk ibadah kepada Allah. Dan yang kedua, bantulah orang lain yang membutuhkan. Mon bâdâ masjid, sombhâng masjid. Tadâ' masjid, masjid la samporna, bâghi ka laènna sè parlo. Bi' ghulâ soro tes, tes bi' kakè sabulân, hasèlla kakè ghellâ', bâghi kabbhi. Hasèlla kakè, makè kènte' bâghi kabbhi hasèlla salama sabulân, kala' saparona, sombhângaghi ka jhâlân Allah. Saparona ghuna'aghi bân bhâghus. Alhamdulillah, atas izin Allah, mangkèn usahanya tidak pernah habis. Mon ghulâ bân sampèyan bânnya' dhunnya, tapè atè ta' senneng, bânnya' rejekkè, tapè pèkkèran ta' tennang, selalu gelisah bân selalu takut hidupnya. Odi'na tako', pèkkèranna ta' tennang, jâgâna tèdung sè èkapèkkèr pèssè. Tèdungnga pon sè èkapèkkèr pèssè. Kan bâdâ orèng kadhi nèka, Ma'. Kèng tèdungnga sossa. Sossa bânnè ta' andi' pèssè. Sossa sè nyabâ'â pèssèna. Ya Allah, laghi' tang pèssè pas anu, yâ, nèko. Torè, sossa'an orèng andi' pèssè napa ta' andi' pèssè? Nah? Oh, sossa'an ta' andi' pèssè. Bu, lebih susah mana, Bu? Susah punya, apa, susah banyak uang apa nggak punya uang? Nggak punya uang. Ambo la padâ bân lakèna kakè jiyâ. Masang belingsong pèkkèranna. Orèng panèka sè penting atèna ridho ka Allah. È dâlem kitab Kasyifatus Saja kissa, "Ar-ridha ghinal qalbi ala ma qassamallah." Orèng atèna sè tennang kènto, orèng sè salalu narèma ponapa sè èparèngaghi sareng Allah. Èparèng rejekkè 1000, alhamdulillah, ya Allah, andi' rejekkè 1000, ya Allah, mandhâr manfaat, ya Allah. Èparèngè 5000 bi' lakèna, alhamdulillah, ya Allah, lakè ghulâ cè' cerrè'èng, ya Allah, èko. Anu, ya Allah, padahal hasèlla cè' rajâna, ya Allah, èberri' ghân dhiddhi', mandhâr tapellanga tang lakè, ya Allah. Yâ, tapellang matè ongghu sossa dhibi' akènè'. Du'aaghi lakèna, ya Allah, bukka'aghi atèna lakè ghulâ, ya Allah. Bânnè padu'aaghi jhubâ'. Torè, insyaallah, mon ghulâ bân sampèyan ridho ka paparèng Allah, insyaallah odi'in aman, odi'in sehat, rejekkèna lancar, jauh dari musibah. Karena salah satu manfaat dari bersedekah adalah lidaf'il bala'i, untuk menolak bala. Yang paling terakhir, "Wa ma rabbuka," dan tidak mungkin Allah Tuhanmu, "liyuhlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun." Tidak mungkin Allah akan menurunkan musibah dan kerusakan di satu tempat. Tak mungkin Allah matoron musibah, tak mungkin Allah menurunkan kerusakan di Pasak Piang, "wa ahluha muslihun," jika orang Pasak Piang termasuk orang-orang yang salih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kampong kènto dhâddhi orèng saleh sadhâjâ, insyaallah èpajhâu dâri musibah, insyaallah èpajhâu dâri mudarat, insyaallah èpajhâu dâri penyakit. Penyakit mangkèn sè palèng èkatako' sakè' napa, Bu? Corona. Penyakit corona itu berbahaya, tetapi lebih berbahaya lagi namanya penyakit colo'na. Iya. Mon corona bahaya, tetapi sè lebih bahaya colo'na. Nah, karena sèttong waktu bâdâ sahabat mator ka Rasulullah, paling terakhir, acarèta sahabat, "Ya Rasulullah, ada seorang perempuan, dia ahli sedekah, ya Rasulullah. Abhâjâng terros, ya Rasulullah. Apasa terros, adzikir, ya Allah. Asadhâka terros ka orèng. Tapè anu, Rasulullah, makè kèng abhâjâng, roh. Abhâjâng, asadhâka, adzikir bânnya'. Adhungèngan orèng terros, ya Rasulullah, ya." "Sapa jiyâ?" "Bodho, ya." Kèng ta' nyebbhut orèng piyang ghulâ. Coma sahabat acarèta ka Rasulullah. Orèng panèka ahli sedekah, ahli sedekah, ahli dzikir, ahli sedekah. Tapè lobâr asadhâka èkadhungèng ka orèng. "Anu, Rabbi, engko' ètolongin bâri', cè' nèserra èko." "Arapa?" "Jhâ' 2 arè ta' ngakan èko. Mon ta' ètolongè engko' ta' burung sellap kabbhi èko." Lah, orèng panèka pas atanya ka Rasul, "Ya Rasulullah, apakah orang ini baik, ya Rasulullah?" "La khaira fiha." Tidak ada kebaikan bagi perempuan itu. "Bal hiya min ahlin nar." Tetapi orang itu termasuk ahli neraka. Naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Kenapa? Dia berbuat baik tapi menyakiti orang lain. Sènga' sè ahli sedekah, jhâ' sampè' sedekahna panèka dhâddhi carèta sè ta' saè. Sè sedekah niatkan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nyombhâng semmèn, anu, Pak Panitia Masjid, ghulâ nyombhâng masjid, panèka ghânjhârânna èpadâpa'a ka emma' embu' ghulâ. Pas dâteng polè nèka untuk almarhum binè ghulâ. Nèka untuk almarhum ana' ghulâ. Nèka untuk almarhum tatangghâ ghulâ. Panèka sadhâka ghulâ untuk seluruh kaum muslimin. Pasèra onèng, pas tiba-tiba lagghu' Pak Surip andi' rejekkè bi' Allah, pas masjid èkadhibi'in. Nah, padâ ta' onèng. Ta' ènggi, Lè'. Kèng sabudhiyân, engko' mon maso' sowarghâ, maso' kadhibi', bocor ta' lebur jiyâ. Wah, laènna ghuncingnga. Nah, lagghi' mon Lè' Surip bânnya' rejekkèna, empon. Nèka anona bâgiyân ghulâ. Napa engko' nèka, Ma'? Plapon. Sèttonga dâteng, "Oh, nèka cèddhâ bâgiyân ghulâ. Oh, nèka dâmpolla bâgiyân ghulâ." Pas dâteng sè terakhir, "Kakè, engko' adu'a jâ'." Mandhâr lancar kabbhi. Ah, nèka ghi' bhâghus. Bâdâ nyombhâng ta' nyombhâng, nyombhâng parembhughân ta' nyombhâng, pas heran. Mè' bilu. Empon la semprot bhâi bân aèng, tako' kèng bâru' jâgâ ka'iyâ. Bâdâ orèng macem nèka, Ma'. Kan è kampong ghulâ bâdâ. Nyombhâng, nyombhâng ta' nyombhâng, teng-dâtengnga pas nèng-tèng. Bilu rèya. Kopi dâ' karèna kopi. Mangka pangapora panèka ghâjâ', panèka ghâjâ', tapè panèka dhâddhi conto. Pola sampèyan ta' tarèma, tinggal ghulâ bâgiyân dempol. Ah, ghulâ ghellâ' kan la ta' tarèma. Tinggal ghulâ bâgiyân mimbar, ko. Èngghi mon mimbar macem nèka ta' èberri'i bi' ghulâ, Ma'. Adhu, napa nèka? Parèng aghâjâ ka Allah nèka. Lha, bhunten, ghellâ' bi' ghulâ co-koco Lè' Surip sementara, Ka', ko. Kèng macem la semua abil lan. Nèka wallahi ghellâ' ghulâ tako' panèka. Adhu, ya Allah, seomor-omor dhâddhi khotib bâru' mangkèn ghiyâng ghulâ. Mangkèna tambu' sama gilbut ghulâ. Èngghi, Ka' Tuan, ghulâ tako' ghellâ'. Allahu Akbar. Macem goyang iki ghulâ. Allah. Seomor-omor bâru' mangghi èpasapèyang ghulâ. Ah, nèka laghi' dhâddhi carèta ka ana' ghulâ. Sènga', Cong, mon na' è mimbar, Cong, maca khotbah, jhâ' maca kapèyang, ya. Mator sakalangkong nyo'on sapora. Mènangka ponapa sè èpadâpa' sareng dhân ghulâ kènto, bânnya' sè korang nyamporna'aghi, korang parjhughâ dâ' sampèyan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.